1 nong simnani no Hejamara Murabari ni khoroksa takhuk Amit Debbarma hinwi bini mung khwnaka. Bo belai no khuk hamya bai khe, khuk sitra bai khe bwrwi rok no hwnka, tei bubagra ni thani belai no obo hamya bai khe bo bubagra no khuk hamya bai khe hwnma kwlaio. Haini bagwi no chwng tini bwrwi rok buma bodol rok belai no obo hai kok no chwng kha o, bwkha o bono jolijak. Tamni bagwi hwnma le o khuk sitra bai je bwrwi rok no horsa horsa khe bo thunai hinwi samani, aboni twi ni chwng bwrwi rok belai no bono jolijak. Haini bagwi nai takhuk Amit no sanai. Bo tini chini bubagra no obossoi nakarmung ma sannai, tai chini buma bodol no bo nakarmung ma sannai. Jodi no bo o nakarmung no sanya hwnkha hwnkhe, bini uklogo to ang, chwng buma bodol nangwi no tongo, chwng bono tabuk rutuklai tonglaio. Ang teibo koina muchungnai je simna amchaini je chini buma bodol bwrwi rokno teibo active khlainai, bono rutuklainai, chwng bobo hai khe bono kariwi nai, bono kok swngwi man, bo tamungwi o kokno saka, bo boroni phan manwi saka. Nwng kaisa chini Tipra dophani bwsa, nwng Tipra dophani bwsa wngwi obo hai khe samani belai no nwng uansugwi naidi sak sakno. Nwngbo tini chini je solution no mankha hwnkhe nwngbo ah jaga khopjaknai. Obo hai khe samani no chwng belai no jolio ba ninda khlaio. Chwng bwrwi rokbo nono tos thonwi no naitugwi tonglaio. Chwng jotono bwskango berwi no tos thonwi no naituk tongo. Nwng bo ha-o huijaknai, bo patalo huijaknai, nwng huijak tongdi. Chini bwrwi rok nono belai kheno jolima bai chwng nono naitugwi tikhlainai. Nwng kunu jaga phano nini huijagwi tongnani jaga tonglak. Yongla hai khe nwng kua o hakor bising phano habwi tongdi. Chwng nono aroni phano hosawi chwng nono naitugwi naharnai. Haini bagwi nono tabukbo sao, jora tongsini nwng nakar sandi, nakar sankha hwnkhe nini bagwi belai no kaham wngnai.